Единая Россия партин председателӗн республикӑри йышӑну пӳлӗмӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта унта ҫынсем 8000 яхӑн ыйтупа пынӑ. Вӗсенчен нумайӑшне татса пама май килнӗ. 5 ҫулта пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетмешкӗн Шупашкара пуҫтарӑнчӗҫ Чӑваш наци музейне. Кунтах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫин ҫумӗ Надежда Герасимова, партин Чӑваш Енри ертӳҫисем, йышӑну пӳлӗмӗнче халӑхпа ӗҫлекен тӳре-шара тата депутатсем. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Валерий Филимонов Единая Россия парти председателӗн йышӑну пӳлӗмӗ хута кайнӑранпа унта нушапа пынӑ нумай ҫыннӑн ҫивӗч ыйтӑвне татса пама май килнӗшӗн кӑмӑллӑ. Шутласа пӗтерме те ҫук мӗн тунине. Чӑнах та пӗтӗм депутатсем, Шупашкар депутачӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, правительство ӗҫлекенсем, партинче тӑракан ҫынсем пурте хутшӑннӑ. Ҫакӑ 5 ҫулта чӑнах та пысӑк ӗҫ тунӑ. Пӗтӗм ыйтусемпе, ӗҫ пирки, хӑшне заработная плата не памаҫҫӗ, камӑн квартира илмеллисем пул, камӑн килте ЖКХ вопросы ыйтусемпе килеҫҫӗ. Мӗнле каламалла, каждый ыйтуна татса паратпӑр. Пӗр ыйту та общественная приемная тимлекенсен тухмасть. Халӑха меллӗрех пултӑр тесе йышӑну пӳлӗмӗнче тӑрӑшакансем районсемпе хуласене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май, ҫак ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Партирен пулӑшу ыйтма килекенсене хӑй те час-часах йышӑнать. Унсӑр пуҫне Михаил Васильевич «Единая Россия» пуҫарнӑ проектсем мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем ача сачӗсем тӑвассипе, хулари ҫуртсен картишӗсене тирпейлем кӳрессипе, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннисем. Савӑнӑҫлӑ пухура Михаил Игнатьев халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫре тӳпе хывакансене пурне те ӑш-пиллӗн тав турӗ. Парти председателӗн йышӑну пӳлӗмӗн ӗҫ-хӗлӗнче тарӑн йӗр хӑваракан хастарсен ушкӑнне вара хисеп хучӗсем алран тыттарса тата тав сӑмахӗсем каласа чысларӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.